Hi friends song, jotono lamsogo ani kwtal video o. Hinkhe tei jotono no happy Hangrai. Hangrai phuru to jotono tongthok bai khena. Chwngkhe to Hangrai phuru phano ma ma tongthok liya, ang bo ma chaliya. Semo hinkhe ang bo tongthok kha. Je mela tito rok naikha, hinkhe taklai kebo korokha exam tongmani bagwi. To video ani je thanai vlog tongya da, Mandai bazar ang je thangmani, aphuru je o mangso pai tubumani se. Hinkhe video rok ani edit khainani somoi kwrwi kha bwla. Ang sombar ni, sombar dino bazar ni phaikhe sari kheno ma porikha, mongolbar o to exam tongo, hinkhe mongolbar ni simi je sukrobar jora exam mar mar wngmani bagwi ang video rok edit khlai manliya ta. Hinkhe bono nai tongo norok. Hinkhe eko ani mui munani se nai tongkha. Hinkhe mun khe ba tikhlai se nai. Hinkhe bono nai tongo norok. Tabuk khe ani mui ready made munkha. Hinkhe tang mai chakna, hinkhe norok bai ang sarigo malai sogwi nai tongo. Hinkhe jotono no sarik kaham, hinkhe chwng tabuk khe bazaro thanai, tamni bagwi sadima moso kwrwi khe chini, hinkhe o moso kaisani bagwi se chwng bazaro thanani hinwi nokhorwi hailaikha. Ma thanai bilina moso kwrwi khe hinkhe chana to nangnai, haini bagwi chwng moso kaisani bagwino chwng bazaro thangnani hinwi phailaikha. Bo khe ani ri kanjak, ang khe ba bini se chumjak eko shirt. Bwkhani ang tini rabwi thujak abla hwnkhe eko koitre koitre wng tongkha. Ani mokol bo hamya do, tamjani muktwi mamang kogwi tongo. Hinkhe nong nang phunuk kwtal mokol muktwi mas kogwi tongsio hinkhe kaba. Ani bwkhanai nai naithok kha sari mang rabwi thumani se curly khaijak hai wngwi tongkha. Hinkhe bo nai tongdi norok, ang norok bai bazaro thangwi malaiano. O jaga o tini tamjani bongo saimanya chwngbo. Tamo sanai gari rok ang kwbang kwbang nugo ta, tamo wng phiya chini borok no hinkhe nukya, buini borok no mamung nugo ta, bus rok kwbangma tamo khailai saimanya chwngbo. Tabuk se khorang khe to phungni simi no khwnao, hinkhe haiphano chwng phai rok nai ta, hinsa phai nai hai dibo na. Hinkhe abono ang norok bai bazaro thangwi malaino chwng himlaiwi mangno phailaigo sal hwnwi. Ang norokno thani vlog o bo sajakno chwng sal hwnkha khe himwi mamangno bazaro thango, hwnkhe horo rogo simi se gari bai je tomtom bai phaio ta. Hwnkhe chwng salo hwnkha khe himwi mamangno bazaro thango gana bola aboni bagwi ta. Hwnkhe school thangphuru rogo waisa waisa gari rok kao. Hwnkhe chwng himwi mangno thango. Tei ko chwng himwi himwi o sokphaikhe oro bo sal din no chwng yang tei school phaio je bazar thango, school ni thango hwnkhe khe khoroksa khoroksa photo shoot khainai ba video shoot khainai. Haikhe chwng nogo daily no, oro daily no borok kakhe ta, daily no borok phaio. Hwnkhe bono chwng tabuk thanglaiwi tonglaikha bazaro moso kaisani bagwi. Hwnkhe abo norok nai tongdi. Hinkhe eko chwng tabuk bazaro se sokpaikha. Hwnkhe chwng tini bisik bazaro tongya, thangwi hinkhe chwng kunu phano painani kwrwi bwla, moso simi se painai hinkhe moso paibai khe hinkhe chwng thangsi mankha, chini kunu tini samung bo kwrwi, kunu bo kwrwi hinkhe ba. Hinkhe chwng tabuk moso pailaigena kho, naitongdi norok, moso paikhe paiwi chwng nogo thangnani se. Tangkhe tongnasa bazaro haiya de na, manwi rok paina tongkha se, rang rok tongkha hwnkhe se bazaro beraiwi tongwi mano hwnkhe ba, rang rok kwrwi ba kunu paijaknai kwrwi hwnkhe ba, hwnkhe chwng tabuk eko moso pailaigena. Hwnkhe ang norok bai nogo thangwi malai suino. Hwnkhe chwng nogo sokphaikhe himwi haimani bagwi bwswk sari wngkha ta, takto dotino sal thango masing hai diba na. Hwnkhe ani tinini vlog amswk jora twi wngsinai. Hwnkhe jotono no.